Mukago. Kandi ati obuzina bw'ediini obwo bukaba kakuhikirorera kimu nkakutemba omu iguru, hati kakuteeka omu muudu. Nyowe nasanga nagamba ebyange hati bihoire. Kakuteeka omu muudu y'okugya omu iguru. Yego. Mali. 100.7 FM z'omurungi webale kuba orohuririze. Edakiika ziri 24 tube nitwegarangira omu sandungu eyakasatu. Akazina kari karungi muno Alleluia. Kandi. Ekitiinisa kimugarukire Ow'ahaiguru ogwo. Kandi Omuliisa omurungi ninkusiima kuba okyali naitwe kandi otaruga aha KDR. Ali naitwe aha mikura g'ekwahukana, aha YouTube, ori aha Facebook, X, Okutwota. Okutwota buliro butaara, okozire eky'amaani muno, webale kututeekamu aka unit ako. Omanye Kikuru. tikyanguhire omuntu kugura aka data kugamba hati. Leka mbe aha mukutu gunu na gunu na gunu. Okozire eky'amaani. Naiwe wakyajingirege akasimu kaawe aka rediyo, wagura amanda, okozire eky'amaani. Leka nitugonza okugamba ni haho wenyini, niho hali ekihikire. Hee, ate obuzina nk'obu buno obusangasanga Nka. nka. Buzooka zooka. Mukago. Nambwa okusanga obaire oinemu enkenyera, okusumuura okarumu nogamba ati ngenze kwesengereza kandi n'omutima gumu. Hee, otainemu kwekubiira kwona. Mpora mpora abatwandikiire kaadi. Haroho ezaija hanu speed speed bamaze kureeba ekintu kinu eibere hii mali kandi nituramaliiriza twija kuraba aha mikura gikwahukana abatusindikiire message aha masimu gaitu g'omungaro abasindikire rundi ki abarabize obutumwa bwanyu aha mukura gwa WhatsApp n'ahandi aha mikura egindi twija kuba nitugitunga kurungi muno. Iwe otafayo. Onu bamwesire agambire retired Master Akaita Januarius okuruga side za Busaana LC One Kabarega Ward Kibale Town Council agonza okwanara Mukyama Wanda Karidi Christopher aba Busaana na Rukindo hamu hamu na banu Emmanuel Tibamwenda Atugonza aba Kirangwa. Era na Rukindo, Muzeeyi Kato naabe inywena kwemara Dezi naiba kuramukize kurungi muno. Kizito na Bukaru Richard bakuramukize kurungi muno kandi obutumwa tugonzangane. Nikwo agambire ati akazina Ija Mwoyo Muhikiriire nikwo agambire ati webale muno Retired Kaita Januarius. Kandi naye Rugeyo wa Retired Master Kaita Januarius Abusaana Ereswanu Mukabalega Ward agambire akuramukya Brandina, Kevina, Sebunya, Narumaga, Mugabi, Pelagia, Sikola, Kwezi, Kirabo, Rita, Nabule, Karara, Veronica, Lauli, Kirabira, Senoga, John Bosco, Sengendo, Oliver, Tumusiime, Deo, Sande yagaba baramukize muno obutumwa yagaba mukolere obuhikiriire bwonka kandi ekizina Seseka Mwoyo Arikwera. Webale. Ego. Neno nayo niho erugire wa Retired Master Kaita Januarius Abusana LC One Mukabalega Ward mu Kibale Town Council yagaba kuramukya Omunyoro n'Omunyorokati Bandeke J Paulo Christine Angusu Seka Kumalirwaki Simon Peter Namudu Caroline Bukenya Rita Nambiro Goreti Semuli Barongo Bujeniyo Henry Kabagambe Francis Kaita Tadeo Beatrice Sanyu yagaba baramukize muno obutumwa yagamba Mukama akonyere Mukama akonyera abamwesiga kandi ekizina murugeyo mutahe mu nju ya Mukama. Webale. Retired Master Kaita. So tujja kuraba mikule egindi ba message abarabire ha WhatsApp tujja kuba ntukwatayo mpora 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 tinikwo mugurusi. No. Message eno erugire mwa musaija mukuru onu agambire omukyara Seru Kamuli akuramukya musaija wa Moti Seru Robert Hamuriro na Nyanzi Majune baba we owekyemerera owabahinda obutumwa abakubaharana babalekemu nikwo agizire atyo. Abairwo? Mukyara Seru kuruga saidi za Kamuli. Enu Rugiro wa Nsekanabo Kiteede yaga Mugurusi mwebale kuhereza kuramukya abaikazi ba Kiteede, abaikazi ba Kyakacucu, Musa Ivan wa Bugwara, mama wa baana be aho Kiteede, Musawo Siraje wa Imara, Bright wa Nyamondo, Bara wa Nyamondo, Leonardo wa Kibogo, Basiima Kabale Kwesigwa wa Manyinyi Obutaputa, Vianney Koranyo wa Fwasa wa Kazo, staff KDR abamanyire Nsekanabo Kiteedi yagamba baramukize muno. Okay, ono bamwesire asiimwe Kezimbira, abantu ba Ruhanga mwebale enteekaniza kandi agonza okuba naramukia, agonza okuramukia tiimu Bijampora hamu n'abaitwa Habert Fama hamu n'abagonza abagonza enkurakurana Mugurusi Tibamwenda hamu na Julius mwebale muno. Nancy kale webale muno ow'ekitiinisa aha kuruga saidi z'okwo okozire ky'amaani. Ono agambire akuramukya banywani be boona aba Katikengeye Parish, Deo Turyahebwa Katikengeye tiimu Kuraije James boona aba Buyaga West, Abakristo boona aba Dinale ya Muhoro, Abakristaayo boona mwena b'obusabudikoni bwa Katikengeye, Archidiaconal Isingo Evariste Katikengeye Tumushabe omutunzi w'obushera wa Nyakarongo. Nanka enu twekaga eri ngufu, tweka nanka yandaira muno, tukora n'abaana batunga omugisa. Ego, webale kuba oli live KDR okozire ky'amaani. Onu bamwesire omutaputa Vianney owakoranye Kasimbi akugonza okuba naramukia.